explik sa. Jahil Bardan pa ena larepons pou sa bann zafer la, ki li vinn leve, li dir, "Awey, Kali Mansour, li pe tir erer, bann erer banal, bann erer ki pena pwa." Alor mo dir, enn erer, se enn erer. Hadis dan Sahih Bukhari, Nabi Karim inn montre enn sahabi enn doa. Nabi Karim inn montre li dan sa doa la, to dir, "آمنت بنبيك الذي أرسلته. آمنت بنبيك الذي أرسلته." Sahabi la inn ale. Landime, letan li vini, Nabi Karim dir, "Ale, resit sa doa ki mo ti montre twa la." Sahabi la, letan li resit sa doa la, ki linn fer? Li dir, "آمنت برسولك الذي أرسلته. برسولك الذي أرسلته." Ki diferans ena? Nabi Karim, li pa Rasoul? Li Rasoul. Nabi Karim, li pa Nabi? Li Nabi. Alor, enn dimoun dir Nabi Karim, enn dimoun dir Rasoul Akram. Eski li fer diferans sa? Li pa fer okenn diferans. Parski Koran mem pe dir, "الذين يتبعون الرسول النبي الأمي." Alor, Koran inn servi Rasoul pou Rasoulullah, inn servi Nabi pou Rasoulullah. Me Nabi Karim, hadis Sahih Bukhari dir nou, Nabi Karim inn pran so lame, inn tap sa lor lestoma sahabi la, li dir li, "Mo ti dir twa, آمنت بنبيك الذي أرسلت," alor to lir li koumsa. Pourtan, si li ti dir, "آمنت برسولك الذي أرسلت," li pa fer okenn diferans, pena nanye grav. Me kan Rasoulullah inn dir, "ونبيك الذي أرسلت," ki drwa to ena pou sanz sa mo la, twa? Par twa, ki drwa to ti ena pou sanz sa? E kan Nabi Karim inn dir, "ونبيك الذي أرسلت," li ti ena so rezon. Inshallah, pourtan, kan nou pou fer leson la, nou pou donn ou rezon la, zis parski mo pa interese pou expoz ilm devan enn jahil kouma Yasin Bartan avek so sofer bis. Sa ilm la, selwi ki merite, inshallah, mo pou prezant li. Kifer Nabi Karim pa'nn dakor ki sa sahabi la sanz sa mo Nabi la, li fer li vinn Rasoul, pourtan ki Nabi Karim li Rasoul osi. Pourtan Nabi Karim li Rasoul. Ay. Alor li vini, li dir, be, enn molvi, pou li, li apel li Maulana, mwa mo dir molvi, li'nn ekrir enn liv, e molvi sote lor sa, hein. Sa bann molvi la pe sote, li dir ou, nou fer enn konba. Kisannla pli for, Ala Hazrat oubien Sheikh Abdullah Harari? Li dir, get la, mo'nn fini ekrir kat liv la, mwa. Li'nn ekrir, sa apel sa liv sa. Mo demann mwa, sa apel sa liv sa. 16 paz. Ay, sak paz ena erer ladan, li, li fier, li, li fer sa travay la. Alor, sa 16 paz ki li'nn ekrir la, so repons, mwa, mo'nn done an 48 paz. Li'nn ekrir 16 paz, mo'nn donn 48 paz. Kan mo'nn donn 48 paz, molvi inn ramas so lake la, li. La, inn gagn de trwa semenn, li'nn sote enn tigit, inshallah. Zis par, kouma dir, sertin respe pou enn dimoun ki sipoze alim, sipoze imam. Deziem repons pou so liv Le Nour, mo pa'nn pibliye li, inn fini prepare, mo pa'nn pibliye li, li lor mo computer. Mo pa'nn pibliye li zis pou, kouma dir, enn alim napa gagn beizzati devan bann dimoun. Me la, li'nn rod sikann, alor inshallah, mo pou pibliye li. Alor, li ekrir 16 paz, mo'nn anviron nef pwin li'nn leve ladan. Tou le nef pwin mo'nn refite ladan, tou le nef. Pena enn pwin ki mo'nn les esape ladan la. Tou le nef pwin mo'nn refite, e pa'nn refit koumsa, pa nek inn blabla, blabla, kouma Yasin Bartan la, la. Sak paz mo'nn donn prev. Dan Koran, dan hadis, dan tafsir, komanter hadis, mo'nn donn bann prev, mo'nn sit bann oulama, zot nom. Enn deryer lot, mo'nn sit nom bann oulama. Molvi inn ramas so lake, li'nn res trankil la, li. Malgre ki petet alinteryer li pa'nn dakor avek sa. Li pa pe kestion, li pa dakor avek argiman la, li. So problem se, li pa ti bizin ekrir sa, dimoun inn al kone ki problem mo'nn al fer ladan, ki erer mo'nn fer ladan, sa ki li pa pe dakor la. Argiman la, la, li pe dakor la, li kone, li'nn fini fane ladan. Alor li konn sa. Me seki li pa pe dakor, kifer ti bizin pibliye sa? Alor mo dir, be twa to gagn drwa pibliye, mwa mo pa gagn drwa pibliye la, mwa. Kifer to pa ti asize, si dizon, Sheikh Abdullah Hadali, li dir enn kiksoz ki pa korek, kifer to pa ti asize, verifie avek bann oulama avan, apre lerla to deside si pa pou ekrir, pa pou ekrir. Avan to asize, to'nn fini, parski dan to latet, to mem ki kapav met enn kal avek Sheikh Abdullah Hadali, to'nn sorti ek pou ekrir sa. Alor mo'nn reponn enn par enn, tou le nef pwin inn reponn ladan. Letan reponn sa, Molvi Tegn, se enn jahil ki leve. Enn jahil ki leve pou refite. Ay la. Jahil ki leve pou refit sa. Jahil, ignoran, dernie pwin. Jahil e ignoran, dernie pwin. Dir mwa enn kou. Mo ekrir 48 paz. Get so la. Sa premie paz la, ena enn de bann ayat Koran. Sa osi, enn de bann ayat Koran ki pena nanye a fer avek size la, li mem la. Right? Sa vid, li met la. Sa vid, li met la. Sa so introdiksion, sa. Sa vid, li met la. Sa paz la vid, li met la. Mo demann mwa, be si 45 paz, si ou ti inprim li recto verso, be ti pou vinn anviron 23 paz. Alor, pou li paret, kouma dir, gro, alor, inprim li paz par paz koumsa. E apar sa introdiksion la, la, sa bout la, la, pena nanye a fer avek seki nou'nn ekrir la. Sa se, li dir lor internet, sipa lor Facebook, lor sipa ki zistwar, li met la. Right? Get sa. Fotokopi enn paz li, met la. Mo dir pou ogmant paz. Fotokopi kouvertir, met la. Right? Foto kouvertir, met la. Right? Pou li, li dir ou kouma argiman solid sa, get so bann argiman solid. Fotokopi sa liv la, met sa la, sa enn argiman sa. Sa enn argiman. Alor, mo tourn paz, mo tourn paz, mo ale mem. Mo frer, 45 paz anviron. Si, kouma dir, lor size la mem, li'nn sit, kouma dir, trwa ayat. Kouma dir, tro gran zafer. Trwa ayat se li'nn site. E sa osi, li pa'nn fer, hein. Li'nn koz bann kiksoz andeor size la. Right? Aster, 44 paz li'nn ekrir la. Ki li'nn refite? Ki li'nn refite? Alor, li vini, li dir mwa, 14em refitasion. Refitasion bon, refitasion bankal kont le liv de Maulana Shamim Noorani, 14em refitasion. Mo dir mwa, ki mesaz ena ladan, dan sa bout la, la? Pena nanye. Li ti kapav ekrir enn sel lalinn. Alor, pou ogmant lalinn osi, get ki li'nn fer la. Gro, gro karakter, pou ekrir plizier plas mem zafer. Aster li dir koumsa, dan so swadizan refitasion di liv de Maulana Shamim Noorani, a la paz 7, Kari Mansour dir, paz 7. Li koz paz 7. Liv la inn terminn la, la. Be mo dir, be mo liv la, bhai, li ti 48 paz. Fer kouma dir, moun li dir pou enn ti mama set paz to'nn refite. Be 41 paz ki reste la, ki pou fer avek sa la, la? Sa ki pou refit sa. E sa set paz ki li pe dir la, la. Ay la. Set paz la aret la. Me ki ou fer pli devan la? Okontrer, pli devan la, dan sa set paz la, mo'nn pran li pwin pou pwin. Dan so introdiksion, mo'nn fer, paz 1, konsernan paz 1, ki ena dan Molvi so liv, mo'nn explik sa. La, mo'nn donn fotokopi kouvertir enn liv ki Molvi ti servi kom referans ladan. Alor, mo'nn met sa. Li dir, be, enn zafer initil, li mete sa. Espes jahil, mwa, met enn zafer initil, vwala ki rezon mo'nn met sa. So rezon, kouvertir la, kouvertir liv la, enn pou fer Molvi kone, ki pa met dan to latet kan to'nn dir Kafia la, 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 sa personn pa pou kone ki sa liv la sa. Alor to'nn koz Kafia, mo'nn montre twa liv la, la. E kifer mo'nn swazir sa pou mete, Parski lao ena enn fraz, espes jahil, get ki mesaz ki mo ti pe transmet. Dan kouvertir la, li mete, li dir, "النحو في الكلام كالملح في الطعام." Li dir ou, kan enn dimoun, li servi dan so langaz, li servi enn langaz rafine, enn langaz ki ena, ki respekte bann prinsip gramer, alor sa, li koumadir, ou pe met enn tigit disel dan ou manze sa. Parey kouma kan ou met enn tigit disel dan manze, manze la vinn bon, alor koumsamem, kan ou respekte bann prinsip, bann reg gramer dan enn lang, alor li ogmant bote sa langaz la. Sa ki mo ti anvi transmet, espes jahil, to pa'nn konpran, profeser twa, ansegnan twa, preser twa la. Alor, li aret, li ariv lor set paz, korek la, li pli bagaz li osi la. Mo dir Yasin Batan, si vreman to konsider twa enn dimoun ki konn din, alor refit mwa sa an ekri avek prev Koran e Hadis, to sit mwa bann tex, kouma li ete. Pa vinn dir mwa, pa vinn rakont mwa bann palab, kouma to'nn fer la, la. Get sa enn kou. Get sa enn kou. Li dir mwa sa, zistis e verite sa. Sa so zistis e verite sa. Get sa ayat la. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. O bann selwi ki ena amenn iman, kifer zot dir kiksoz ki zot pa fer zot mem? Ki sa ena pou fer avek sa argiman ki mo'nn met ladan la, la? Si twa to'nn sit sa, be eski Koran inn desann pou twa oubien pou to papa, sa ki sa? Koran la pa'nn desann pou tou dimoun sa. Alor mo sit ayat Koran la, mo dir twa, jahil Yasin Batan, alor, يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون, kifer zot dir kiksoz ki zot pa fer, mo aplik ayat la lor twa, mo pa gagn drwa mwa ki sa? Koran la ti desann pou twa ek to papa. Espes jahil. Alor li sit sa ayat la, la. Ki sa ena pou fer avek sa? Nanye napa, pena okenn relasion avek sa. Alor, li'nn panse dan so latet, dan so latet, so bann kamarad mem dir li. Me selman li dir, "Non, si zot pa pe kapav, me mwa mo pou kontigne." So bann kamarad dir li, "E, arete avek sa, to pa pou kapav, Kali Mansour tro for." Li dir, "Non, ki zot kone zot? Mwa mo pou met enn, mo pou aret li, mo pou fini li." Li dir sa. Bann tann dir, "Mo pou fini li." Alor, fini. Nou get enn kou. Nou get enn kou. Donn twa de liv Wahabi, to pa'nn kapav ekrir enn paz, enn paz to pa'nn kapav ekrir. To vinn fini Kali Mansour la. Non. Kan Allah e so Rasoul avek mwa, bann sahaba kiram, bann awliya Allah, zot dwa avek mwa, mo frer, be twa, Yasin Batan, 10 kouma twa, pa pou fou nanye. 10 kouma twa. Sa sir sa. Alor, li vini, li dir, "Wi, Kali Mansour pe les bann zafer pwin initil, li pe koz konsernan sahabi, sahaba." Alor, sa se pou zot, anmemtan, se enn klak pou sa jahil ki apel Yasin Batan. Problem la se, molvi inn ekrir enn sahaba enorm. Alor, mo dir, lemo sahaba, li pliriel. Nou pe koz pou enn dimoun, Hazrat Amir Muawiya radiyallahu anhu, kouma nou kapav dir enn sahaba? Alor, lemo se sahabi. Nou dir li koumsa. Alor, li dir non. Li dir pa enn problem sa. Savedir pou li, roule enn sa. Pou zistifie sa, ki li fer, li servi Kali Mansour so liv bida. E sa, enn kontroler bis. Enn kontroler bis ki, koumadir, inn donn li argiman. Enn kontroler bis. Alor, get kontroler bis, ki piez inn al met zot la. Inn fer zot krwar ki zot gagn argiman kont Kali Mansour. Alor, li vini, li sit paz 4. Li dir, be vwala, Kali Mansour limem, linn ekrir, se bann, apre, ant gime, inn met sahabi. Li dir mwa, bon, enn lot paz ankor, inn servi bann konpagnon. Apre, an braket, mo'nn met sahabi. E leres plas, partou kot mo'nn dir, par exanp, semin de bann sahaba, partou mo'nn mete semin de bann sahaba, pa met an gime, an braket la, mo'nn met bann sahaba. Bann sahaba, pa met an gime, an braket. Partou dan liv la, bann sahaba. Kan mo'nn met bann sahaba, pa met an gime. Sa de plas la, mo'nn met bann, apre mo'nn met an gime, sahabi. Isi, mo'nn met bann konpagnon, an gime, sahabi. Li trouv sa enn problem. Li trouv sa enn problem, li dir, "Awe, fot sa." Sa fot ki molvi inn fer la, li oule fer konpran ki mwa osi mo'nn fer mem fot. Mo ti bizin dir bann sahaba, mo'nn dir bann sahaba. Alor, premie kestion. Kan nou pou dir bann, apre mo'nn met an gime, an gime sahabi, li parey kouma mo ti pou dir bann sahaba san okenn gime. Eski li parey? Mo demann enn ansegnan an Satanic Studies, reponn mwa, eski li parey toulede la? Kouma li kapav parey kan li met li an gime laba? Ay. Alor, dan nou langaz, an kreol, reflesi enn tigit, an kreol, enn dimoun dir, dan mo landrwa ena enn masjid. Dan mo landrwa ena enn masjid. Enn lot dimoun dir, dan Port Louis ena boukou oubien plizier masjid. Enn dimoun dir enn masjid, enn lot dimoun dir boukou masjid oubien plizier masjid. An kreol, eski li enn fot sa? Zame li enn fot. Mo dir, entel enn imam. Entel enn imam. Enn lot dimoun, mem dimoun la, oubien mem dimoun la, li koz enn lot zafer, li dir, asosiasion bann imam. Konpran bien. Enn imam, enn lot dir bann imam. Eski li enn fot sa? Enn dimoun dir, dimoun ena de lame. Enn lot dimoun dir, entel ena enn lame. Eski li enn fot sa dan kreol? Depi kan li enn fot? Dan mo lakaz ena enn laport, dan mo lakaz ena 10 laport. Enn fot sa? Li pa enn fot. Me si enn dimoun li vini, li dir koumsa, enn oulama, enn oulama, sannla la, li enn fot oubien li pa enn fot? Li enn fot. Enn dimoun dir, dan mo basti, ena enn masajid. Li enn fot, li pa enn fot? Sannla la enn fot. Me par kont, kan nou vinn dir bann imam, li pa enn fot. Bann imam, li pa enn fot. Bann alim, li pa enn fot. Me si nou dir enn oulama, li enn fot. Jahil, bann la pa vinn konpran sa. Li pa vinn konpran sa la. Alor, mem sa teknik kreol la osi, alhamdulillah, mo ena prev Koran pou prouv sa. E Yasin Bartan, sannla la, mo pe donn twa enn sans pou montre twa sa. Sinon, jahil kouma twa, mo pa expoz sa ilm la devan li. Twa avek to sovervis, avek to molvi, tou. La, pou zot leson, swiv Arab aster. Dan Koran, nou lir, Allah pe dir, فَأْتِيَاهُ فَقُولَا إِنَّا رَسُولَا رَبِّكَ فَأَرْسِلْ مَعَنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ. فَأْتِيَا فِرْعَوْنَ فَقُولَا إِنَّا رَسُولُ رَبِّ الْعَالَمِينَ. فَقَالَ إِنِّي رَسُولُ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Konpran bien. فَأْتِيَاهُ. An arab, nou kone, Kan nou servi dual, nou servi enn long vwayel alif. Par exanp, mo dir ka, ta, ba, da, kha, la, de. Right? Mo dir uktuba, de. Alor, Allah dir, fa'tiyahu. Allah pe donn lord. Al kot li. Allah pe donn lord kisannla? Mousa alayhi salam e so frer Haroun alayhi salam. De dimoun, non? De dimoun. Kot pou ale? Hu. Firaoun. Al get Firaoun. Faqula, e dir li, parski ena de dimoun la, Mousa alayhi salam e Haroun alayhi salam. Dir, zot de, kan zot al laba, zot dir li, inna rasula rabbika. Anverite, ki li ti ete? Rasoul, ki li ti ete anverite? Rasoul. Dir li for. Pa gagn per, Yasin Baltan, nanye li pa kone la, li. Seki zot kone la, nanye li pa kone. Dir li, rasulani. Me lakoz li mudaf, mudaf ilayh, nou la, nou zet li. Me li dir rasulani, konbien rasoul? De rasoul. Kifer? Parski ena de dimoun. Rasulani rabbika, li vinn rasula rabbika. De rasoul de to Rab. Fa arsil ma'ana, alor anvway avek nou Bani Israil, Bani Israil. Sa. Enn lot plas nou lir, fa'tiya, konbien dimoun? Isi, li dir fa'tiya, de dimoun. Isi, konbien dimoun? De dimoun. Fa'tiya. Kot pou ale? Firaouna. Al kot Firaoun. De dimoun, Mousa alayhi salam e Haroun alayhi salam, zot de al kot Firaoun. Faqula, e zot de dir, inna, nou. Nou la, pou kisannla li pe dir la? Nou. Nou de. Inna, nou de, ki nou ete? Rasulu. Kifer li dir rasulu, li pa dir rasula isi? Hein? Kifer pa dir? Kifer pa dir rasula? Baltan, jahil, explik mwa sa. De dimoun. Faqula, de dimoun. Inna, nou de. Me rasoul inn servi singilie. Rasulu Rabbil Alamin. Mousa alayhi salam, li tousel ale. Faqala, inni rasulu Rabbil Alamin. Alor nou dir la li singilie. Me isi, kouma li vinn singilie kan li pe koz dual laba? Hein? Si ou dir mwa, non, be, li aplike sa. Mo dir, be, la ou kifer ti bizin apel rasula? La ou kifer ti bizin? Li remarke, rasulu mudaf mem. Rasula mudaf mem. Kifer enn la, li dir rasula, enn la, li dir rasulu. Pou fer konpran ki parey kouma isi nou dir se bann sahabi. Ki nou anvi dir, parey kouma isi, Firaoun. Jahil Baltan, to pa'nn lir mem, pa'nn gagn tawfik pou aprann lalang arab, pa'nn gagn tawfik pou chek tafsir. Alor les mo dir bann zelev la, al chek ninport ki tafsir, zot explik sa, zot dir ou so signifikasion se, kullu wahidin minna rasulun. Dan nou de, parey kouma li, li rasoul, mo osi, mwa, li, li enn rasoul, mo osi, mo enn rasoul. Alor, lakoz sa inn servi li singilie mem la, me so signifikasion. Form la singilie, so signifikasion dual. Ay, faqula inna rasulu Rabbil Alamin. Alor, nou dir dan Koran, inn servi sa teknik la. Alor, mo'nn servi sa teknik la, se bann sahabi, setadir sa bann la, enn sahabi, de sahabi, trwa sahabi, se bann sahabi. Sa, lakoz sa, mo'nn met li an gime, jahil. Li met li an gime. E isi, kan inn tradir bann konpagnon, li met sahabi la an braket, kifer, jahil, si to ti konpran. Si Allah ti donn twa konpreansion, to ti pou konpran. Dan text la, arab la, la get ki'nn mete ladan. La tasubbu ahadan min ashabi. Kan nou dir konpagnon, sa se tradiksion ashabi. Me hadis la, inn servi ahadan. Avek sa lide la, an braket, mo'nn met li sahabi. Ahadan inn servi la, jahil, boufon, ki to pa'nn konpran. E to gagn toupe pou dir, Kani Mansour ki munafik la. Alor, get enn tigit Koran ki inn dir, selwi ki komet enn erer e selwi ki komet enn pese, li met sa la lor so kamarad, li'nn sarye enn gran pwa lor so ledo la. Trwa gouna. Alor, chek enn tigit Koran ki'nn dir. E mo'nn met sahabi avek sa lide, inn servi ahadan isi. Pa'nn konpran mem, pa pou konpran mem, san konpran. Allah inn anlev barakat ilm pou res dan jahalat, kouma Ala Hazrat inn dir, alor dimoun pou kasiet zot jahalat, zot met sa la lor zot kamarad, zot kamarad ki monafik. Alor mwa, mo dir twa, to pe reprezant Abdullah ibn Saba. Alor, vwala enn tigit. Swadizan, li'nn servi sa kom prev la, kom argiman la, la. Ladan osi, li'nn al fer. Li sote pile, li vini, li dir, wi, Kani Mansour pe tret dimoun de jahil. Ki rezon, pou ki kiksoz mo pe dir li jahil? Li fer referans a mo liv, seki li'nn ekrir, swadizan so pri laverite la, la, inn reponn li 137 paz. 137 paz. Nou dir sa bann zafer la, li sirplis, ena enn de bann zafer mo'nn avoy li pou li signe, avoye, pou retourn mwa. Par exanp, la, ti avoy li enn paz, ti dir li, si vreman to pe panse to lor laverite, alor pe avoy twa sa kom enn deklarasion, alor nek sign li e met de dimoun, de swadizan to bann savan, ki ena savwar la, la fer zot signe. Ay, ziska zordi, li napa gagn tawfik pou fer sa. Ziska zordi. Pa zis sa, inn avoy li de papie ankor, pa'nn kapav met enn signatir retourn mwa. Seki vedir li'nn fini rekonet kot li'nn ete la, la, li'nn kwinse la li. Sinon, pa ti pou pran li boukou letan pou met enn signatir avoy li la, la. Si li ti lor laverite, pa ti pou kout li boukou letan. Si li ti ena prev kont seki mo pe dir la, fer koumadir mo ena enn prev Koran ek hadis kont enn dimoun. Mo ezite pou al prezant li sa, toutswit mo donn li sa bay. Alor, li pa fouti fer sa, li gagn toupe pou li dir kouma nou, nou argiman solid. So argiman solid la, dir mwa enn kou. Ni enn ayat Koran korekteman, ni enn hadis korekteman, ni enn referans liv korekteman, sa, li dir solid sa. Me alhamdulillah, dan mo liv, enn deryer lot, mo'nn donn li referans avek bann text arab. E lor la, mo'nn fer li konpran ki sertin bann text mo pa'nn tradwir, parski twa ki pe pretann enn preser, enn ansegnan Islamic Studies, to bann molvi ki ena savwar, zot ti bizin kapav konpran sa text la dan so arab, dan so langaz arab. Mo'nn donn li sa. Me mo kone mwa, mo sir mo pwin. Li napa mem kapav lir pou konpran tou seki mo'nn ekrir la. Li pa'nn konpran la. Li konpran zis kreol la, la. Me bann text arab, ourdou, tousala la, li pa'nn konpran. E li pa'nn gagn personn osi pou fer li konpran kouma bizin. Sannla ki pa konpran. Ala Hazrat so liv, ou krwar tou dimoun lor lari pou al konpran Ala Hazrat so liv la, la, la. Pena sime. Molvi, sertin molvi pa'nn konpran Ala Hazrat so liv, after Jahil Bartan. E get kouma so mansonz. Li dir koumsa, swadizan mo'nn dir li jahil. Ki rezon mo'nn dir li jahil? Get mansonz ki sa piblik la pa pe kapav dekouver. Get so mansonz. Li'nn dir, mo'nn dir li jahil parski li dir Sheikh Abdul Qadir Jilani, sef de tou bann awliyaullah. Konpran bien. Enn dimoun, li dir sa fraz la, akoz li'nn dir sa fraz la, mo dir to enn jahil. Eski sa ki mo'nn dir ladan? Eski sa ki mo'nn dir ladan? Mo demann Anas, si kapav, kouma dir, scan li, si pa kouma met li, pou tou dimoun lir ki mo'nn dir ladan. Jahil, depi komansman mo'nn fini dir twa jahil la, mwa. Parski mwa, ziska ler mo mintenir to enn jahil. Ziska ler mo mintenir to enn jahil. Mo pa'nn dir twa jahil akoz to'nn dir sa, non. To jahil parski to pa mem enn dimoun ki kapav lir Koran, hadis an arab pou tradwir, to enn jahil. Alor, get ki mo'nn dir la, get mo fraz. Answit, mo finn sit enn fraz de Ala Hazrat radiyallahu anhu, ki finn dir, parmi tou bann awliya, ran de Sayyidina Abu Bakr pli ot. Referans Irfan-e-Shariat. Mo gagn linpresion, sa mo parol sa, mo gagn linpresion ki le jahil pa finn mem konpran. Lor la li gagn toupe pou dir, pou vinn dir argiman bankal. Parski tou argiman met devan li, li dir ou argiman bankal. Ziska ler, tou papie, tou fey, tou ayat Koran, tou hadis ki inn avoye kom prev devan li, li dir ou bankal. Parol de Ala Hazrat radiyallahu anhu bankal, mo poz enn kestion. Parol de Ala Hazrat, argiman bankal sa, zot gagn toupe pou deklar zot ashik Ala Hazrat. Espes jahil. Vwala fraz de Ala Hazrat. Mo dir, vwala fraz de Ala Hazrat e konpar li avek seki twa, jahil, to pe dir. Mo donn fraz Ala Hazrat e mo donn so fraz ki li, li pe dir la, ki li pe lager. Li vini, li dir, mo dir li jahil parski li dir sa fraz la. Jahil, manter, kifer to pa ti dir dimoun, mo dir twa konpare, mo donn twa de fraz pou fer konparezon. Enn to fraz, enn fraz Ala Hazrat. Sa ki to ti bizin dir, sa ki mo dir li konpare. Vwala fraz de Ala Hazrat. Alor, masala, bann la inn poz, Ala Hazrat pe donn enn masala. Bann la poz li kestion, اولیاء میں سب سے زیادہ کس کا مرتبہ ہے؟ اولیاء میں سب سے زیادہ کس کا مرتبہ ہے؟ الجواب، Ala Hazrat so repons, صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا۔ Alor, mo met sa fraz la enn kote, e jahil Yasin Bartan, li pe dir, Sheikh Abdul Qadir Jilani, sef de tou bann awliya, alor mo dir, be konpar li. Lekel ki korek ladan la? Ala Hazrat so parol la, oubien seki twa to pe dir la? Alor li, depi komansman, li amenn sa rol la. Ou dir A, li koz B. Ou dir C, li koz D. A tel pwin, la, letan li ti vini, nou ti pe fer leson konsernan Ala Hazrat, mo ti pe dir ki Ala Hazrat inn fer so travay, linn ale pou Ahl Sunna wal Jamaa. Me, bann dimoun ki vini apre, letan zot pibliye Ala Hazrat so liv, zot pa'nn port atansion, zot les bann erer ladan, e finalman ladverser Wahabi inn atak nou lor sa bann erer ki'nn traverse dan liv la. Mo ti dir sa, petet zot ti la, zot ti la letan ti fer sa leson.